Asa pai baralek, ndak ado nan tak ka manyumbang lagu. Rancak suaronyo. Tibo di musajik, disuruah urang mambaco Quran, nyo dibatuak. Itu banyak urang, Pak. Malagu santiang. Azan ndak amuah. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di bangko, diulang saulang lai, panjapuik kaji nan tingga cako. Jadi pagi cako kan tagantuang kaji ko baru. Ha, kito ulang kini. Nah, para jemaah yang terhormat, mengenai akhlak itu, kenapa tidak disamakan dengan moral? Moral itu berasal dari bahasa Inggris. Orang bermoral belum tentu berakhlak. Orang berakhlak pasti bermoral. Nah, karena apa? Akhlak itu berasal dari bahasa Arab. Ya kan? Akar katanya khalaqa, yakhluqu. Dia bisa berubah kata kerja itu menjadi kata benda. Kalau Allah, khaliqun, pencipta. Kalau kita, makhluqun, yang diciptakan. Nah, orang yang berakhlak adalah orang yang sebagai makhluk hubungannya baik dengan Khalik. Ini bukan perkara dia beragama Islam. Seseorang yang menghambakan diri kepada Khaliknya, Allah, maka dia akan berakhlak. Ambo kutiko di pasantren dulu, Pak, itulah pasantren satu-satunyo di Sumatera Barat dulu nan mampalajari palajaran SMA. Barek, Pak. Ado palajaran nan tak masuak di utak ambo, namonyo aljabar ciek, ilmu ukur ciek. Kalau lah itu masuak guru tu ka dalam kelas, ambo lah bantuak ibu-ibu mandanga kaji ko lah lalok tu. Tak masuak di pangana ambo tu. Ah, nilainyo di rapor tu 4, merah. Nah. Tapi kalau baraja kaum muslimin, tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalah hadis, fikih, usul fikih, ya kan? Sampai saya kelas 7, bapak-bapak, itu tarang kapalo ambo. Itu mungkin ndak ditakdirkan ambo jadi insinyur, jadi dokter. Waang jadi mubalig selah. Walaupun ndak sampai ang kuliah nanti, waang kanyo undang dek urang kama sajo kecek Allah. Iya kan? Nah, iyo, Pak. Tapi sajak masuak YouTube ko. Iya kan? Kama sajo undang dek urang. Lah gaek lo mangko viral. Atau, jadi itu takdir Allah ka ambo. Namun masih takana di ambo kini, Pak. Iya kan? Antara makhluk dengan Khalik, ini ilmu ukur ya, sama dengan dua titik dihubungkan oleh satu garis. Kalau titik yang satu, itunya dia makhluk, semakin mendekat kepada titik yang satu lagi, maka garis penghubung tadi akan semakin lurus. Kalau titik itu semakin menjarak, mako garihnyo tu pencong-pencong. Ndak bisa luruih. Ya kan? Jadi, orang yang mendekatkan diri kepada Allah, itulah orang sebenarnya nan diarokan untuk berakhlak baik. Di urang kalau macam-macam karajonyo, Pak, bia salat nainyo, bia baagamo Islam nainyo, tapi karajonyo nan dilarang Allah se. Maka hatinya tidak dekat dengan Allah. Nyo ndak maraso dipandang dek Allah tu. Jadi, bak kato inyo se mangarajoan sesuatu tu. Nah, prinsipnyo ciek se lah nyo. Ah tu, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kutiko awak bajabatan ko dibae dulu. Urang lah co itu sadonyo. Kok masuak narako kali basamo-samo, cek. Ah, tu. Nyo buek kesimpulan model itu. Iya kan? Itu perkataan mulut. Ka mati se manusia ko, Pak, saingkar-ingkarnyo alun masuak narako lai. Ka mati sajo manyasa. Mintak baliak ka Allah. Ya Allah, sebab yang dilihatnya alam gaib, doso-dosonyo nampak. Seperti Fir'aun, Bu, ketika timbul tenggelam di dalam laut itu, ingin rasanya dia lagi bertuhan kepada Allah. Pi ndak dipadia dek Allah, bah, nyo masuakan dek malaikat lumuik ka dalam muluiknyo. Iya kan? Sehingga ndak bisa nyo mambaco la ilaha, waang ndak biaso mambaco iko doh, kecek Allah. Maka kamu ndak akan baca ini mengakhiri hayatmu. Lah sadonyo urang mati dalam lauik tu, Bu. Fir'aun 7 hari mangko mati. Padahal lah panuah paruiknyo dek aia. Ah, begitu Allah menyiksanya dulu. Mayatnya tidak dihilangkan, ditulakan dek ombak ka pantai. Kemudian dipungut, diawetkan, sampai sekarang masih ada. Ambo mancaliak di fotonyo sajo, sabab ndak ado pitih ambo ka pai ka Mesir tu. Ado fotonyo di buku Agus Mustafa, ya kan? Firaun tu kapalonyo panjang, Pak. Kateh ka bawah panjang tu, ah. Badan agak kuruih, iduang bengkok. Ya kan? Ha. Kecek ayah ambo dulu, takana dek ambo ayah ambo lai. Urang kalau bengkok iduangnyo dalam tu mada tu, cek. Patuiklah Firaun ko mada. Iduangnyo bengkok. Jadi kalau ado bawahan apak, anak buah apak, nan mada, caliak se iduangnyo. Tu Firaun. Ya kan? Jadi sampai sekarang mumi namanya, dia masih ada, diawetkan. Untuk apa? Untuk contoh. Apa kata Allah kepada kita? Ini raja yang sangat berkuasa dulu. Yang banyak membunuh anak laki-laki. Yang memusuhi Rasulullah. Yang menjadikan Rasulullah terusir dari negerinya, pindah ke Palestina. Ah, ini akibatnya, kata Allah. Ya kan? Nanti dia akan masuk neraka. Jadi, bia baagamo Islam, urang bia taat, salat, Bu. Tapi bacampua se nan halal, nan haram di iduiknyo, itu urang ndak takuik jo Allah tu, ndak dakek atinyo jo Allah. Orang yang dekat dengan Allah itu ada bisikan untuk mengerjakan yang buruk, tapi ndak jadi. Allah maliek je. Ha. Ado lo kayakinan urang lai. Kalau urang maliek, bisanyo kaduan awaknyo tangkok. Tapi kalau di Allah nampaknyo aniang sajo je. Ha, itu dasarnyo nyo ambiak jo punyo urang. Ndak takuik ang di Allah, lai. Tapi Allah tu ndak ado managahan lai, kutiko maambiak tu nyo padia sajo je. Benar begitu Allah itu, benar. Tapi kita seperti layang-layang dibikin. Di Pasaman ko masih ado ndak pamuda awak, Pak, nan mambuek alang-alang danguang? Ha. Itu manggeahnyo, Pak. Kalau ditabangan malam hari ndak ujan, ha, manggeah. Bangko bisa cak itunyo. Partamo karateh rancak. Nan kaduo bingkai balan. Nan katigo taraju tapek. Nan kaampek angin ado. Nan kalimo banang panjang. Nan katujuah ado urang manjuangan. Baru melejit layang-layang tu. Tapi kutiko di ateh tu nyo lupo. Ba mangko aman nyo tabang, ya kan? Karano angin sepoi-sepoi. Pi dek nyo lupo nyo lah tinggi, ndak tampak dinyo nan bawah, macam-macam se karajonyo, didatangkan dek Allah istidraj. Ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Taraju putuih, bingkai patah, karateh cabiak, ikua diparotai urang, banang panjang putuih, manampiak tibo di bawah. Ado ndak urang kiro-kiro sabalun masuak narako, nan nyo baituan dek Allah di dunia ko? Ado. Tu salah satunyo kini si Sambo. Ya kan? Inyo mangumpuan arato ndak ado lihainyo lai. Tapi ndak amuah Allah mambiakan. Sabananyo Allah ibo tu. Agar dia kembali bertobat. Kalau pakaro bertobat, Bapak Ibu, Allah ko ndak pancikik maampunan awak tu. Ah, tandonyo, bacolah surah Ali Imran. "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mohon ampun kepada Tuhanmu. Kami pezina, bersegeralah bertobat. Kami korupsi, bersegeralah bertobat. Ya kan? Kami berjudi, segeralah bertobat. Kalau kamu bertobat, kemudian kamu isi hidupmu sesudah itu dengan amal saleh, dan tidak kamu bikin lagi dosa yang sama, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Aku sediakan untukmu sorga tempat tinggal. Jadi, orang masuk sorga itu bukan orang yang taat semenjak kecil. Ya kan? Orang yang telah dapat ampunan, walaupun dosanya besar, dapat ampunan, diubahnya, ndak dikerjakan lagi, diisi hidup ini sampai mati dengan amal saleh. Orang itu disamakan dengan orang yang taat. Masuk surga. Nyo lapor lo dek Allah ka awak, sarugo tu salaweh langik jo bumi. Kita ndak akan bisa mengitari langit dan bumi. Berapa luas langit dan bumi? Kalau dibikin kendaraan secepat cahaya. Berapa kecepatan cahaya ini? 3.300.000 kilometer per detik. Ndak per jam, nak. Pesawat membawa ke Makkah tu 900 kilo sajam. Ya kan? Ah, kendaraan, kalau dipadam lampu ko, Pak, kan kalam tu, diiduikan baliak, kecepatannya menerangi ruangan itu ndak tangguang capeknyo. Kalau ndak pakai iko ambo, tadanga ndak jauah suaro. Ah, ndak ana mambao listrik, baterai. Ah, dibuek kendaraan sacapek cahayo tu, disuruah mangaliliangi sarugo atau mangaliliangi langik jo bumi, dia akan bisa menyelesaikan 30 miliar tahun. Ah, dibuek kendaraan sarupo itu, 30 miliar tahun baru takaliliangi sarugo dinyo. Kok urang sopirnyo lai mungkin? Urang umua 56 sajo, umua 58 ndak picayo lai, nyo pensiunan urang. Nah, sudah pensiun tu sakik-sakik, sarawa lapang, gaji ndak sagadang dahulu, SPJ ndak dapek lai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, alah manuang-manuang, sapulang karajo, alah kain-kain saruang. Ya kan? Atau bitu-bitu sajo. Akhirnyo sakik-sakik, kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Ya kan? Ha, itulah stroke sajo. Sudah tu mati. Nah, banyak awak cak itu. Iyo. Jadi ketika bekerja, berhematlah. Ya. Ado pegawai ko sampai pensiun, Pak. SK-nyo di bank, Pak. Pensiun di bank, Pak. Karano ndak putuih jo utang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Jadi, kalau orang berakhlak baik, raso takuiknyo ka Allah semakin dalam. Kemudian, apa saja cobaan, dia tidak mengeluh. Kenapa? Orang takuik jo Allah tu nyo saba. Sabanyo baa? "Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Orang yang sabar mencari ridha Allah. Sabar itu kan orang yang mampu mengendalikan nafsu. Kalau orang ndak sabar, berarti nafsunya tidak terkendali. Maka nafsu itu ada namanya nafsu amarah, ada nafsul lawamah, ada nafsul mutmainnah. Orang yang sabar itu mutmainnah nafsunya. Orang ini diundang oleh Allah masuk surga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Diundang masuk surga beserta orang-orang saleh, dikumpulkan beserta nabi-nabi. Ya. Saba sia nan ka ditiru, Ustaz? Kalau saba dek panyakik, tiru Nabi Ayub. Bara lamonyo Nabi Ayub sakik? 17 tahun. Tidak ada doanya minta sehat. Cuba bayangkan. Inyo hanyo sabateh curhat. Ka sia? Ka Allah. Nabi Ayub tu tamasuak nabi kayo, Pak. Pamurah. Iya kan? Ah, setan dengki kepadanya. Ayub ko ndak ado nan nyo pikia lai, ya Allah. Nyo kayo. Kalau jatuah bansaik nyo ko, pasti barubah pangananyo. Kecek Allah, ndak, dia itu rasulku, kata Allah. Buliah ambo uji, ya Allah? Buliah. Dirusaklah haratonyo di iblis dengan izin Allah. Kilang minyaknyo tabaka, ladonyo dipianggang, ya kan? Jaguang dimakan karo, ha. Padi dimancik, gudang harato tabaka, tiok manggaleh rugi taruih. Pai ampok, pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan. Dietong galeh balabo, kiro pokok nan tamakan. Jatuhlah Nabi Ayub itu menjadi orang yang paling miskin, yang semula kaya. Tapi dia semakin taat. Iblis datang, "Ayub, untuak a juo kamu sajik lai, cek. Allah lah banci ka engkau, harato engkau lah habih." Apa jawab Nabi Ayub, Pak? "Alhamdulillah." Itulah orang yang kena musibah, ndak innalillah nyo baco doh. Tapi alhamdulillah. Ndak salah nyo tu, Pak Ustaz? Ndak. Apo se nan tajadi, Allah ndak buliah diupek doh. Alhamdulillah. Nyo larian bini di urang, alhamdulillah. Ya kan? Babini laki cek lai, alhamdulillah. Allah ndak buliah diupek. Tapi kalau ndak talok mambaco itu, baco se inna lillah. Tapi Nabi Ayub tu. Apa kata Nabi Ayub? "Iblis, kutiko harato ambo banyak, tabagi wakatu ko untuak maurus harato jo baibadat. Kini harato lah habih, ambo baibadat sajo lai. Banyak wakatu baibadat. Sakutiko harato ado, tapakai untuak maurus harato." Geliang-geliang se iblis. Lai urang pasti kecek. Apa kecek Allah? "Gagal ambo, ya Allah. Tapi ambo ingin mancubo cek lai." Rupo Nabi Ayub ko anaknyo padusi rancak-rancak. "Ya Allah, tolong matian anaknyo tu, ya Allah." Anak lah gadih-gadih tangguang tu. Iya kan? Nyo matian dek Allah anak Nabi Ayub tu salapan urang. Iya kan? Ndak baa dinyo. Tibo lo iblis baliak, "Ayub, lah banyak bana berang Allah ka engkau ko, macam." Ah, kato Nabi Ayub, "Ruponyo anak ko titipan Allah, sampai umua sakitu dititipkan Allah ka ambo. Jadi ambo ndak punyo, ambo hanyo hak pakai. Nan hak punyo Allah. Kini anak ko dari Allah, nyo titipkan ka ambo, umua sakian nyo ambiak dek Allah baliak, ndak ado urusan ambo. Alhamdulillah." Ha, ndak goyang iman Nabi Ayub. Ya kan? Ah, sudah tu, baa kato Allah, "Iyo gagal ambo. Ambo ingin mancubo sakali lai, ya Allah." Manga? Tolong sakiannyo, ya Allah. Sakiannyo. Sakik Nabi Ayub ko jolongnyo gata-gata sajo tu baraia. Tu mambusuak sarupo gatah kundua. Gatah labu tu, ah. Iya kan? Padiah kalau kanai kain. Sudah tu inggok langau, langau batalua jadi balatuang, jadi ulek. Abih badan tu baulek. Apa kata Nabi Ayub? "Dengan kehendak Engkau saya sakit, ya Allah. Tapi Engkau Zat yang Maha Pengasih dari segala yang pengasih. Saya ndak minta sehat, ya Allah. Cuma mohon saya, jangan hati dan lidah saya sampai dimakan ulat. Kalau lidah dan hati saya dimakan ulat, bagaimana saya berzikir lagi, ya Allah? Jadi hati jo lidahnyo ndak dimakan dek ulek lah. Kini badan rancak, tubuah sehat, awak atletis, mato tarang. Iya kan? Ah, tapi ndak zikir doh. Lagu Kutang Barendo. Iya kan? Ah, tu lagu. Asa pai baralek, ndak ado nan tak ka manyumbang lagu. Rancak suaronyo. Tibo di musajik, disuruah urang mambaco Quran, nyo dibatuak. Itu banyak urang, Pak. Malagu santiang. Azan ndak amuah. Nah, ibu, bapak, kalau marasai sakik tu, kemudian bini baliau barampek tigo mintak carai. Dah, iyo, kato Nabi Ayub. Udahlah sakik-sakik co iko, ah, pancarian ndak ado lai. Caraian sajolah kami dah. Alhamdulillah, kato Nabi Ayub. Sabananyo carai ka carai ko andaknyo takana di ambo sorang. Tapi ambo ragu. Kecek Allah bergetar aras kalau laki-laki tidak punya alasan untuk menceraikan istrinya. Tapi kini kalian bana nan mamintak. Bapantun Nabi Ayub ko. Ya. Lai dapek dek ibu-ibu pantun Nabi Ayub ko? Ya. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Ndak rago dareh kito juluak, kini lah jatuah di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Co itu pantunnyo, Ustaz, kok jo baso Minang, yo. Baso Arabnyo ndak dapek di den. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, alhamdulillah, carai bini tigo tadi. Tapi Nabi Ayub mangecek, "Diak, kalian kan mudo-mudo, bro. Kok nyampang sampai dah basuami baliak dih, rancak jo kacang bajunjuang. Taratur buahnyo." Jadi dah, lah. Sanang sajo tu bini, ndak ado Nabi Ayub tu rusuah doh. Ado istri baliau sorang nan setia, namonyo Rahmah, itulah nan marawat. Batambah jo musibah lai, nyo kaduan di urang karajo, ndak buliah tingga di kampuang, takuik panyakik manular, diasiang ka Gunuang Pasaman. Lamo-lamo ndak ado ka dimakan lai. Masuaklah istrinyo ko karajo di pabrik roti. Sakali gajian baru tahu urang. Di-PHK lo lah bininyo ko. Tanpa pesangon. Akalah marasai Nabi Ayub tu. Tibo bilih iblis. "Ayub, koko engkau lah diazab dunia dek Allah. Untuak jo taat ka Allah." Apo kato Nabi Ayub? "Semua yang terjadi dari saya kadarullah. Tapi panyababnyo engkau. Engkau nan marusak arato ambo. Engkau nan mamintaan ka Allah supayo ambo, anak ambo mati mudo. Engkau nan mamintaan ka Allah supayo ambo sakik lamo. Engkau nan manyuruahan ka bini ambo mintak carai. Panyababnyo dek engkau, engkau lupo," cek. Lupo ai iblis ko, "Saya ini rasul," cek. Ndak ado rasul nan putuih aso, cek. Ha. Nan putuih aso tu kabanyakan, Pak. Ya kan, pitih lah habih, tim sukses lah kanyang, awak ndak tapiliah, ha, tu banyak ele sudah tu. Sababnyo ndak rasul. Ya kan? Atau, tapi kalau rasul tu imannya luar, engkau lupo ambo tu rasul. Sekarang Tuhan saya tanpa saya minta akan menyembuhkan saya. Kalua se mato aia dari tanah. Nyo minum dek Nabi Ayub dengan nama Allah. Makin lamo makin gadang mato aia tu. Akhirnya Nabi Ayub mandi. Jatuah-jatuah se ulek tadi. Ya kan? Ndak manjalang sabulan doh barasiah tubuah baliau baliak. Samo jo ibu-ibu sudah pakai badak Avon. Ya kan? Barasiah kulik dia. Ah, bausaho lah nyo baliak. Lah nyo lapeh lo urang ka sawah ka ladang, tu galehnyo lah nyo bukak, kadainyo lah nyo buek lo nan baru. Ndak sampai satahun doh, kayo lo nyo baliak. Nabi Ayub. Ruponyo jandonyo nan tigo tadi, ndak dapek gaji, ndak dapek ganti laki doh. Mintak carai nyo lah. Ya kan? Ndak dapek panggantinyo doh. Apo iyo batigo-tigo ka sinan? Ya kan? Da, maafkan kami yo, Da. Sabananyo kutiko Uda sakik, kami rawat andak. Tapi kami lah kilaf, Da, maafkan kami. Ndak dapek suami di kami doh. Tarimo kami baliak, Da. Alhamdulillah, kecek.